Гэта Алексей Дудараў, яму 15 гадоў. Ён не ведае, што яго чакае наперадзе. Ён не ведае, што стане знакамітым драматургам. Ён не ведае, што атрымае дзяржаўную прэмію СССР за спектакль «Радавыя». Ён яшчэ не ведае, што фільм «Белыя росы», сцэнарый якога ён створыць, убачыць кожны чацвёрты жыхар некалі магутнай і вялікай краіны СССР. Заўтра раніцай Алексей Дудараў паедзе з вёскі ў горад, каб вучыцца на слесара. Заиграю, заиграю, сама да заплачу. Свою прежнюю молодость, а я вспоминаю. Вспоминаю, как ушла молодость, она не сказала. Няма таго, што ранш было. І не будзе. Ведаеце, што і не трэба. Пришла же старость, она да не спросила. Гэта Кляны, моя радзіма. Даўным-даўно вось за гэтым хмызняком стаяла хата. Сюды прывезлі мяне з Дуброўна, маленькага, паклалі на ложак, і я, як сёстры старэйшыя кажуць, разглядываў кавёр. І Дзіна старэйшая казала: вот яшчэ прывезлі яго нейкага, дык ён яшчэ і кавёр наш разглядвае. А гэту грушу пасадзіў мой бацька. Калі б Бог даў жыцця, у мінулым годзе яму было б 100 гадоў. Бацька адносіўся, як бы мовіць, да такой сялянскай інтэлігенцыі. Ён прыйшоў з вайны, і першы, хто набыў патэфон, гэта быў ён. Как много девушек хороших, как много ласковых имен. Но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблен, любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь. И каждый вечер сразу станет удивительно хорош. И ты поешь. У 57-м з'явілася радыё. Я памятаю, як цягнулі гэту нітку і як у нас загаварыла. Дарэчы, потым мае Курган і Стасевіч, гэта мае педагогі ў будучым. Я да гэтага часу з дзяцінства памятаю іх голас. Гаворыць Мінск. Добрай раніцы, таварышы. У гэтым хоры мы пазнаём голас савецкай Беларусі. Гаворыць Мінск. Добрай раніцы, таварышы. Беларускае радыё пачынае сваю работу. Працуюць радыёстанцыі на хвалі 1068 метраў і Мінская гарадская радыёсетка. Перадаём апошнія паведамленні. Нягледзячы на дрэннае надвор'е, ільнаводы Бярэзінскага района завершили уборку льну. Метраў 20 адсюль клуб быў і сельсавет. Фактычна гэта быў цэнтр, ну, плошча такая, ну, сялянскай культуры. Значыць, прывозілі туды кіно. Калі яшчэ электрычнасці не было, там маторчык гэты працаваў і выпрацоўваў энергію, 20 копеек каштаваў, і выпрошвалі ці дагаварвались з кіншчыкам, а часцей за ўсё неяк самі пралазілі туды, як гэта атрымлівалася у нас, я не ведаю, клаліся на падлогу і глядзелі гэтае дзіва, якое завецца кіно. Желаем, чтоб в печке закипела бы шкварка, а к ней, если надо, нашлась бы и чарка. Тут была, як я сказаў, хата, далей была пунька, мой прытулак на ўсё цёплыя часы лета. Вось там караснік, дзе прайшло ўсё маё дзяцінства. А вось там цяпер, здаецца, авёс расце. Заўсёды бульбу садзілі. Гэта былі нашы соткі. І заўсёды садзілі бульбу. І я восень вельмі не любіў, таму што трэба было працаваць, і рукі заўсёды былі бруднымі, супілі, як мы казалі. Але трэба было неяк жыць, неяк выжываць. Мы жылі, і мы і выжывалі. Прыйшоў час ісці ў школу. Я і пашоў, таму што ўсе мае аднагодкі, ну, тыя, з якімі мы ў вайну гулялі, пайшлі ў школу. Прыйшоў, басым сеў за парту, а мне сказалі: «Дудараў, а цябе няма, ідзі дадому, табе рана яшчэ». Мне сапраўды было рана. Я вярнуўся дадому, залез на печ і выў, выў. У нашай сям'і было пяцёра. Бацька вярнуўся з вайны, а маці сумела выжыць сама і захаваць сваіх дачок. Дзіна нарадзілася ў 37 годзе, а Надзя ўвогуле 20 чэрвеня 41 года, удумайцеся. Ну, яны ж старыя, я з 50-го года, я быў самы малодшы, і яны мяне вучылі жыццю. І, дарэчы, наколькі я памятаю, зімой біліся, хто са мной спіць. Рэч у тым, што чамусьці я быў вельмі цёплы. І калі, говорит, спіш з Алікам, мяне Алікам, дарэчы, клікалі, а не Лёшай. Калі спіш з Алікам, дык не холадна тады. Пра дзяцінства вось я адказваю заўсёды адным. У дзяцінстве было багата сонца і багата снегу. І вось што я заўважыў. Ведаеце што? Раней мала што было, але было ўсё. А цяпер, здаецца, ўсё ёсць, а мала што засталося. Во парадокс. Вось і парк Кляноўскай няпоўнай сярэдняй школы. Гэта, значыць, кожнае дрэва садзіў вучань. Тут, можа, і я якое-небудзь дрэва пасадзіў. Я памятаю, што нам пасля кожных канікул ці прасілі, ці загадывалі, значыць, прынесці калкі для агарожы. Ну, вот цяпер ужо плот стаіць прафесійны. Вось. А калкі мы іх прыносілі. Мы іх прыносілі, дарэчы, я вось што ўспомніў яшчэ. Сястра Дзіна, яна ўжо працавала ў Зарубах. І купіла мне форму. Гэта такая шэрая гімнасцёрка з залатымі гузікамі, значыць, з бляшкай рамень, она была США, США. Ці сярэдняя школа, ці ше просто написано «школьник». Карацей кажучы, гэтак можна было толькі ў кіно ўбачыць. Вось, а я яе меў, але насіць я не насіў, таму што ні ў кого больш гэтага не было. У іх жыццё прыйшла школа. Дарэчы, у тыя часы мы з бацькам будавалі і хату сваю. Дарэчы, памятаю мазалі, якія былі, мабыць, на правай руцэ. І нехта казаў, што, ну, яму плата павінна быць за гэта. Бацьку казалі. Бацька паказваў на падмурак, на хату, на бёрны, якія ўжо клаліся. І сцены, говорю, кажа: «Вось яго плата». А я тады яшчэ падумаў: «Я не хачу тут жыць. Я не хачу гэтай хаты». Мне заўсёды хацелася нешта змяніць. І ў Клянах сям'я пераехала ў Зарубы, і ў Зарубах я скончыў школу і паехаў у Наваполацк. Тады гэта называлось Новополоцкое городское профессионально-техническое училище номер 28 нефтяников. Я заходзіў у гэты будынак, у мяне сэрца замірала, я трапіў у горад! І вось гэтыя пяціэтажкі, якія цяпер здаецца нізкімі, для мяне былі хмарачосы. Ну, нарэшце, нарэшце. Ой, родныя. Мне такое адчуванне, што яны тут 40 гадоў вісяць. Гэтыя схемы, приборы, государственная система прямого ГСП. Ну, конечно, конечно. О, тут я сядзеў, і вакол мяне сядзелі усе хлопцы з вёсак. Значит, часто у мяне пытаюцца: «А чаму ты выбраў Новополоцкае ГПТУ 28?» Па-першае, мне трэба было атрымаць пашпарт. А пашпарты у вёсцы не давалі. Па-другое, тут было 36 рублей стипендия. Па-трэцяе, давалі інтэрнат. Горад — гэта іншае вымярэнне. Ты тут павінен быць прыстойна апранутым. Раз. У цябе ёсць куды выйсці. Два. У цябе ёсць куды пайсці. А калі мы збіраліся ў інтэрнаце, дык на адным там Акуджава пеў паверсе, на другім Высоцкі, на трэцім там нейкая бітлы. Тут побач з вучылішчам інтэрнат, дзе мы жылі і куды мы прыхадзілі пасля заняткаў. І адкуль прыходзілі сюды на заняткі. За 36 рублёў, гэта была стыпендыя, багата чаго можна было купіць. Рубель на дзень — это 30 рублёў, аж 6 заставалася. Але мы не трацілі і гэтага. Значыць, мы ж маладыя былі, трэба было купіць, трэба было, як я казаў вышэй, апрануцца файна, по-гарадскому, нейкую там, ну, кашулю сабе купіць ці там штаны. Пра джинсы мы тады яшчэ не марылі, іх не было нават тады. І мы неяк кааператыў зрабілі такі, ці прывезлі, ці купілі кастрюлю велізарную, велізарную, бульба, сала было сваё. Кухня там побач з нашай комнатай, дзе мы жылі у пяцёх. І вось мы ставілі на плітку гэту кастрюлю, варылі бульбу мелко порезанную, А потым за 33 копейкі скідываліся, вядома ж. Открывалі одну банку кількі ў тамаце і кідалі туды і разбоўтвалі. Смачней, вось калі б по машына часу была, мяне перанеслі туды, смачней я нічога ніколі не еў. Открою вам еще один секрет. Ваши щи оказались очень кислыми. Что делать? А выход есть. Нужно взять щепотку питьевой соды и добавить в щи. Она уничтожит излишнюю кислоту. Аднак Наваполацк, як і усялякія іншыя гарады, і сталыя, і новыя, ён жа зусім новы горад. У 68 годзе дзесяцігоддзе адзначалі. Я яшчэ ў факельным шэсці удзельнічаў і нёс факел і абліўся парафінам, сапсаваў сабе кашулю даволі модную, якую вось гэтай стыпендыі і купіў. Дык яны разрасталіся, гарады, і вёскі заглатвалі. Адбывалася тое, што ў «Белых росах». Я не думаў пра гэта тады. Я ходил по белу свету, знался с умными людьми. Счастье есть и счастья нету, есть любовь и нет любви. Уж я к ней и так, и этак, со словами и без слов, обломал немало веток, наломал немало дров. А князь подумал и говорит: «Нет, — говорит, — меня эти люди не предадут. Потому, — говорит, — как в этом селе живут белые росы». Як вас зовут? Светлана. Калі рассказываю нашим выхаванцам, что вы у нас учились и чего вы добились и досягнули в своем жыцці, мне не верят, что у нас может быть такое. Я напісаў Светлы Святлане з пажаданнем белых роз па жыцці. Ой, дзякуй вялікі. А за белыя росы, Дзякую. А працяг вы пісалі, працяг «Белых роз»? Ну там цяпер ўсё іншае. Куда подходит Виктор? Такой был. Ну, давайте. Мы сейчас порепетируем, вы можете посмотреть, как снимается ваше кино. Ну хорошо. Алло, да, у нас Алло? Мир так мир. Сказали. Давайте поговорим как цивилизованные люди. Вы, Андрей Федосович, поймите меня правильно, я ведь не злодей какой-нибудь. Ну не хотите продавать землю, не нужно. Направду нехта сказаў: «У одну рэчку два разы не ўвойдзеш». Гэта зусім іншы фільм. Свая асаблівая гісторыя. Значыць, я не быў на здымках гэтага эпізода, які стаў класічным. Але Мікалай Пятровіч Крачыцаў мне расказваў, што, ну, яго падымалі, па-першае, там спецыяльна будавалі гэта гняздо, падымалі туды. Вось. А ён кажа: «Я вышыні баюся». І яму знізу крычалі: «Не глядзі на ніз». І вось хто ведае гэту гісторыю, ён бачыць, што той на неба глядзіць, цягае гэту гармоніку. Садись, подвезем. Ты что, припадочный? Не надо, я со свадьбы. Садись, тебе говорят. Ну не буду я больше, не буду, ну. А ну его! Разворачивайся. Стойте! Тебе куда? О, пряменько, по проспекту. Я из «Белых роз». Что, не снесли еще? Собираются. Говорят, в этом месяце. Скоро городским буду. Как не со мной? Гарадскі Наваполацкі ваенны камісарыят. Адсюль уся маладосць нафтавікоў адпраўлялася служыць у войска. У тым ліку і я. Недзе ў лістападзе 68-го года я атрымаў павестку на рукі. Што праз месяц мяне бяруць у армію. Я адразу пабег у парикмахерскую, паколькі ў армію трэба быць лысым, і сказаў парикмахеру, каб мяне пастрыглі нагала. Ён здзівіўся, кажа: «Можна я вашы валасы забяру?» У мяне такая была доўгая, ну, усе ж тады на бітлоў хацелі паходзіць. Я кажу: «Бярыце, мне ўсё адно в армію заходзіць». Да гэтага часу вось злавесна для мяне гучыць па азбукі Цыморзія: таці-ці-та, таці-ці-та, таці-ці-та. Гэта маналіт. У нас загараўся такі значыць, стэнд, маналіт. Гэта значыць сігнал для пуску ракет. Мы заўсёды яго так успрымалі. Гэта былі вучэбныя, дзякуй Богу, все 2 гады. Служба мёдам не была. Цяжка было. Таму што мы, я памятаю, з маім сябрам хадзілі ў дзве смены дзяжурыць. Гэта першыя суткі ты 18 гадзін дзяжурыш, а 6 адпачываеш. Ну, пераход з плошчадкі на сталоўку, паесці трэба, а другія як быццам бы ты 6 дзяжурыш, а 18 адпачываеш. Карацей кажучы, дзень з ноччу змяшаўся, у мяне ціск падняўся, мабыць. Кроў пачала пад зямлёй ісці носам. І калі я прыйшоў у санчасць, мне сказалі, што калі здымаць сябе з дзяжурства, дык усіх трэба здымаць. Філіпаў Коля адзін, ну, суткі пратрымаецца, потым ён засне. Мы сапраўды былі незаменнымі. Спецоў высокакласных, якія маглі забяспечваць радыёсувязь ракетнай дывізіі стратэгічнага прызначэння, было мала. Мы былі адзінкі. Добрым салдатам быў. У мяне ёсць такое, нават мне кніжку тады падаравалі, і яна не захавалася, на жаль, што я быў лепшым радыстам часці. Ракетныя войскі, гэта сур'ёзна было, это вельмі сур'ёзна было. Мы, тыя, хто служыў, яны адчувалі гэта. На нейкую шагісціку у нас не хапала часу проста. Маршы люблю ўсе, усе без выключэння. Рэч у тым, што там ёсць і гармонія, мелодыя, але ёсць нейкая і сабранасць такая, накіраванасць. У 70-м годзе я вярнуўся у Новополацк, паступіў працаваць на полацкі нафтаперапрацоўчы завод слесарем КІП четвертого разряда, здаецца, ў 12 цех. Праца, не сказаць была, што цяжкая, аднак дзень быў падобны на дзень. І вось у 71 годзе я праходзіў міма палаца культуры нафтавікоў, ён тады называўся не Нафтан, убачыў аб'яву: ажыццяўляецца набор у тэатральны калектыў. О, падумаў я, гэта маё. Дорогие товарищи, сегодня Дворец культуры нефтяников, его театральный коллектив показывает свою новую премьеру по пьесе Алексея Арбузова «Город на заре». В роли Жмелькова Алексей Дударев. Вот так или примерно так, наверное, объявлялись каждые премьеры, концерты. А мы, артисты, стояли заряженные в своих точках и тряслись от страха, потому что через мгновение мы должны были выйти и вступить в контакт со зрителем, которых было полон зал. И вот тут я понял что это моя дорога, мой путь в жизни. Я узнал, что Александр Иванович Будаков набирает курс, в Витебске отсматривает будущих студентов. Я понял, что надо двигаться дальше, и я поехал в Витебск. Я не хачу вяртацца. Ні ў дзяцінства, ні ў юнацтва, ні ў сталасць, не ў самыя лепшыя часы свайго жыцця. Нават калі б мне сказалі: «Вось спыніць імгненне, ты цудоўная», я б такога не сказаў. Я сказаў: Не трэба спыняцца. Жыццё ёсць жыццё, яно павінна рухацца, яно павінна ісці наперад, наперад, наперад». Первая встреча наша с ним произошла так серьезно, когда мы увидели друг друга. Это в Витебске, на Кировском мосту, который находится возле театра, через реку Двина. Он приехал сюда из Новополоцка и с вокзала шел в театр, а я из театра встречала его рано утром, где-то в 8 утра на этом мосту. Встреча произошла. Я его тогда не очень хорошо знала. Он ехал устраиваться, конкурс проходить диктором областного радио. А в это время из Минска приехал сюда педагог Александр Иванович Бутаков, который впоследствии и стал нашим руководителем курса, мы его студентами. Он здесь делал набор, по всем городам ездил в Белоруссии и набирал себе курс. Вот, но вот это вот впечатление у меня студенческое еще от Алексея, это, я не знаю, я бы его сравнил, наверное, это как какой-то вот такой вулкан потухший. Он не подпускал к себе, он был такой скуповатый на общение, во всяком случае с нами, с младшими, да. Вот. Но несколько раз я видел, как он там спорил, выясняя, ну, какие-то творческие там проблемы решались. Очень взрывной темперамент и все такое. И потом, когда уже был диплом у старшего курса, ну, он был достаточно убедительным, Леша, в своих работах. Першае знаёмства с педагогом, заслуженным артистом БССР Юрием Владимировичем Сидоровым. С сегодняшнего дня вы студенты первого курса актерского факультета Театрального института. Мне хотелось бы выяснить один, казалось бы, так теоретический вопрос. В чем вы видите прелесть театра? Почему вы пришли в театральный институт? Почему вы пошли в театр? Я пришел в театральный институт из самодеятельности. Самодеятельность мне привела любовь к театру. Лешу Дударева я встретил в институте в далеком 1973 году. Он был на курс старше меня, и как все первокурсники, мы, конечно, не могу сказать, что с презрением, но снисходительно относились к студентам, которые были постарше нас. Бездари, самые натуральные бездари, весь курс, в том числе и Леша. А еще, когда я узнал, что он пишет, боже мой, писатель великий, ну пиши, пиши. Меня привлекает профессия актера театра тем, что здесь актер общается непосредственно со своим зрителем. Он видит оценку зрителя, видит его радость, видит его... Я не знаю. В руках она держала черную шкатулку, перевязанную тесенкой. Вместо сумочки я ношу с собой весь свет, сказала девушка. И пояснила. Это мой конек. У каждого есть свой конек. Вообще у нас курс взрослый был. Там было с нас таких школьников после окончания школы было, ну, человек 5-7, не знаю. Остальные были просто взрослые, красивые, уже состоявшиеся в каких-то вещах люди. Вот. И среди них был Леша. И я могу сказать, что как бы я тоже обратил на него внимание, потому что он был внешне такой, ну вот белорус. Вот в моем понимании, белорус это вот Леша Дударев такой светловолосый, голубоглазый, такой крепкий. И тут люди. Вот у меня какое бы настроение ни было, если я прихожу в театр, все, это настроение пропадает уже полностью, ты на сцене. Ну и однажды у меня возникло чувство, мне просто захотелось самой туда и самой попробовать так. Ну, вообще, очень люблю театр, может, вот этим все и сказано. Это прекрасно, что он пришел в театральный институт, что он закончил именно актерское отделение, он понял природу актера, и ему стало, ну, как бы понятней, как же писать пьесы. И я скажу так, что он уже изначально на это настроен, и это все быстро поняли. В том числе и Александр Иванович Бутаков, наш руководитель курса. И вот уже ближе к концу, когда мы заканчивали, по-моему, третий курс, он сказал, ну вот, а тебе, Дударев, перед каникулами, он сказал, тебе задание будет конкретное. Это какое? Значит, написать пьесу. Пьесу для курса, которую мы поставим, и это будет дипломный спектакль нашего курса. Сваю першую п'есу Алексей Дудараў назваў «Выбар». Вучэнне ў танкавым войску. Адзін з танкістаў бачыць, што на дарозе, па якой рухаецца баявая машына, выпадкова з'яўляецца маленькі хлопчык. Дарога вузкая, тармазіць уже няма часу. Салдат паварочвае правы рычаг на сабе, а з правага боку абрыў. Хлопчык застаецца жыць, а маці і салдат атрымліваюць з арміі пахаронкі. Наколькі апраўданы выбар танкіста? Пра гэта размаўляюць душы загінуўшых салдат і тыя, хто плача па іх на зямлі. Во-первых, он написал нестандартно как-то. По тем временам это были еще такие, это середина 70-х годов, это как бы, ну, еще был такой, главенствовал, что ли, в литературе, драматургии, такой соцреализм. Вот. А он это написал с какими-то, ну, фантасмагорическими отступлениями. И тогда мы на Лешу посмотрели все совершенно уже другими глазами и сказали, ты знаешь, может, действительно твоя судьба, карьера будет совершенно не актерской. А Алексей пришел к нам в театр после окончания, ну, нынешней академии в 1976 году. Это был такой тихий, светлый, такой скромный мальчик. Я не могу сказать, что он чем-то сразу нас там поразил или все, потому что когда мы встречались на сцене, я играла в то время там Любку Шевцову, он рядом играл просто немца, где-то там на пикнике. Но уже вот тогда он недолго пробыл актером. Он перешел и стал зав. Литературной частью. И я думаю, что вот тогда уже в нем вот этот горел, этот писательский огонек. ТЮЗ 1978 года – это, конечно, театр, в который хотели попасть, если их не брали в русский театр и белорусский театр. Ну, все-таки столица. Вот, это не Бобруйск и не Гомель. Вот. Я попал в 78-м и сразу же попал на место Леши Дударева в спектакле «Дед Пиаф». Значит, а он ушел уже в литчасть. Это был его первый шаг и к драматургии, значит. Почему ушел? Ну, знаете, для актера ТЮЗа всегда существовала некая недо. Зарплата меньше, чем во взрослых театрах. Репертуар, ну, все-таки для детей хуже, чем во взрослых театрах. Много сельских гастролей, хотя в них тоже была своя прелесть, пока молодой. Вот. Много выездов. И какое-то возникает все время недо. И каждый ищет что-то на стороне или пытается где-то показаться, может быть, живет надеждой, что его возьмут во взрослый театр. А Леша, поскольку он талантливый писатель, талантливый драматург, он стал зав. Литературной частью. Як артыст я б наўрад ці адбыўся. А як літаратар, ну, можа, адбыўся, можа, не, але ў усякім выпадку. Подошел, обыскал повозку. Нашел мешок, развязал, выбросил все это на землю. Но, хорошо, в этом месте, да. 136, дубль 1. Ён павінен толькі піхнуць вось бохан хлеба гэты, піхнуць ногой. Ён не можа гэта зрабіць. Пасля таго, як на экраны выйшаў фільм «Дэбют», Дудараву пазванілі з тэлебачання і прапанавалі працаваць на тэлефільме. 1979 год у сваім жыцці Алексей Дудараў ліча пераломным. Ён стаў пісаць сцэнарыі для тэлефільмаў. Гэта стала его асноўнай працай і творчым шляхам. Неўзабаве з'явіўся на свет фільм «Купальская ноч». Чем я еще благодарен Алексею Дудареву? Тем, что мне повезло как артисту сниматься вместе с ним в таком фильме, который стал уже классикой белорусского кино «Купальская ночь». Дело в том, что я, как все артисты, никогда не читал сценарий полностью. Ну, дают тебе роль свои, прочел слова и все. Тут мало того, что слов много оказалось, что для белорусских артистов тоже большая редкость, то есть роль большая. И интересный сценарий. Я так понял, что это сценарий по рассказам белорусских каких-то интересных авторов старых, там про старые времена я играл жандарма. И каково же было мое удивление, что это тоже Леша Дударев написал. Больше того, когда я увидел Лешу Дударева на площадке в качестве артиста, и мы с ним сыграли замечательную сценку, которую потом все вспоминали, я действительно еще раз убедился, Лешка гений. Леша, спасибо, что я живу в твое время. А ну-ка, братка, покажи мне свой паспорт. Да расскажи, кто ты таки, чем ты займаешься? Пройди светы, ваша бродия. Хожу по свете, песни збираю, сказки, прымаўкі. Проходимец, значит. Ваша бродия. Прохиндей. Ваша бродия, прымавочку какую-нибудь подкажите, редкую. Не в свои сани не садись. Дякую, першы раз чую. Але ўсё выдатна зроблена ім, так было. Это мы з Мішам Пятровым аднойчы прыходзім дзве слухай, Лёша, трэба ж неяк это сёння першы твой здымачны дзень, дык трэба ж зрабіць, а Міша зразу его. Дзе тут у якой комнаце знаходзіцца Шукшын? Потому что сам написал, сам играет, сам режиссирует. Божий, Зоська, раб Божий Адасик, венчайте, батюшка, худший же, венчайте. Связывай, батюшка, связывай. Венчается с рабой. З рабой. Увогуле, з ёй. І вайнца. Святого Духа. І всё. Было вот это движение человеческого духа. И вот этот фундамент, эта глубина и талант сверху, вот как можно было написать, например, рядовые, такую пьесу рядовую, не будучи на войне, и создав такие характеры. Ну, рэч у тым, што гэта, можа, першая і адзіная рэч, якую я напісаў па заказу. Да мяне з'явіўся напярэдадні сорокагоддзя вызвалення Беларусі чыноўнік з Міністэрства культуры і сказаў, што вось трэба напісаць п'есу пра вайну. Але каб там не было здраднікаў, не было паліцаяў, не было там, ахвяр, ну і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, кажу, что-то типа Василия Теркина. Я кажу, что гэта, значит, рядовые, каб былі. Ну так, рядовые. Але мы былі начыткі п'есы, мы былі проста зачарованы гэтай п'есай, яе драматычнасцю, яе глыбінёй, яе паэтычнасцю. Так ты ж удзень меняла. Яшчэ змяні. Да калі ты хочаш спаць, ідзі спі. Спать не хочу, меняй. Калі ўручалі, значыць, дзяржаўную прэмію, пачалася чарговы раз барацьба з п'янствам. І нават на ўручэнню нам не дзяржаўнай прэміі СССР, гэта, ну, вышэйшая з вышэйшых узнагарод. Нам нават не далі бакала шампанскага. Саша Дзянісаў, светлая яму памяць, пытаецца у тых, хто арганізоўваў гэта, говорит: «Абшукваць будуць?» «Як абшукваць?» — здзівіліся тыя. «Ну так вось. Не. І ўсё, — говорит. І ён мне кажа, говорит: «Я у Крамлі вып'ю». І, дарэчы, ён пранёс пласкатую бутэльку каньяка, і мы на гэтым абедзе усе шасцёра: Раеўскі, Герлаван, Манаеў, Філатаў, Дзянісаў і я, выпілі гэту бутэльку за дзяржаўную прэмію СССР. Гэта была вялікая ўзнагарода. Калі я надзеў эту медальку ў Крымле ў 84 годзе, мне тады было 25 з паловай, 26 год. Мала хто верыў, што гэты малы хлопец атрымаў там дзяржаўную прэмію Савецкага Саюза. Але мы вырашылі со сваімі калегамі, што гэта нашы баявыя ўзнагароды. Война вот-вот закончится, а на гимнастерке одни пуговицы. Хоть бы нашивку якую. Господи, дай нам силы. Кому ты молишься, Охламон? У тыя гады Дудараў уварваўся ў тэатр віцебскі Якуба Коласа, ну, як ураган, таму што, па-першае, это вельмі лягло на тэатр, калі казаць. Это вельмі нацыянальны тэатр і з вялікімі традыцыямі, і з шыкоўнымі акторамі народнага плану. Стамілася я. Дык і я стаміўся. Але мы з табой яшчэ таму і жывем, што кожную раніцу па ваду ходзім у гэты калодзеж. Такой тэмы не было яшчэ, быў савецкі час, і раптам вот трое старых, закінутыя ў пустой вёсцы, якія ўспамінаюць дзяцей, чакаюць, калі і адзін каля другога грэецца, з рознымі характарамі, з гумарам. Усе хваробы, як саранча, наляцяць. А на Цімоху ж нічога не налятае. А ён іначай і не жыў. Ён усё жыццё па ваду з чайнікам хадзіў. Я калі ад'ехала з Віцебска, і я, ведаеце, прабачце, застаўся тэатр, усё засталося. І я нічога не вспоминала, вспоминала Ганну. Ну во, не могу спокойно говорить про это. Мне здавалася, Ганна, якая засталася, ходит там за кулісамі, а я з'ехала адтуль, не, у мяне не раздваенне свядомасці. Просто гэта быў такі жывы чалавек напісаны і такі мне блізкі. Это сапраўды рэквіем па адыходзячаму нашу вясковаму жыццю і быту. И это спектакль, это великая вартасць того, что люди приходят, дети, старые, на спектакль вечер, и там без конца слезы весь спектакль. Так довелось играть эту пьесу в Финляндии. Казалось бы, ну что такое, вот финский зритель, там идет какой-то перевод, субтитры на экране. И вот я тогда понял всю гениальность этой пьесы. Ну, не тогда я это чувствовал всегда, но это чувство подтвердилось, потому что когда финский зритель, казалось бы, речь идет об одиночестве белорусских мужиков там, и женщин, там, все такое. Но это одиночество старческое, оно всемирно, что ли. Трэба нам было раней сысціся. Чаго не казаў? Мастак і час. Безумоўна, мы ўсе людзі свайго часу. І Алексей Ануфрыевіч Дудараў таксама. Это целая эпоха ў гісторыі беларускага тэатра і сучаснага беларускага тэатра, не толькі гісторыі. Это купалаўскі аўтар, таму што здесь шмат вельмі п'ес вывучана. І «Парог», і «Вітаўт», і «Чорная пана Несвіжа», і «Радавыя». І яшчэ шмат п'есаў. Справа ў тым, што тэатру, я лічу, пашанцавала. Рэжысёр Валерый Раеўскі, мастацкі кіраўнік гэтага тэатра, які больш за 30 гадоў працаваў у гэтым тэатры. Яны з Алексеем Дударам стваралі такі цудоўны тандэм. Рэжысёр знайшоў драматурга, драматург знайшоў свайго рэжысёра. Не кожны чалавек можа сказаць, што ён мае прамое далучэнне да стварэння дзвюх тэатраў. А Алексей Дудараў мае на гэта права. Тэатр сучаснай беларускай драматургіі і тэатр беларускай арміі узніклі дзякуючы намаганням менавіта Алексея. Гэтыя тэатры для яго як дзеці, дзеці любімыя і жаданыя. Ну вот такие наши планы на предстоящий сезон. Он будет трудным, но я вам приготовила сюрприз. Внимание! Та-дам! Родныя мае, сябры, калегі, я вас так рады бачыць і жадаю, каб 10-ы наш юбілейны тэатральны сезон быў так гэткім жа творчым, удалым і самае галоўнае ў жыцці творчасці, творчасці, творчасці. Марина Викторовна, гэта для вас. 10 лет нашему театру, 10 лет совместной работы, трудной, тяжелой и радостной одновременно. Мы выдержали, Алексей Ануфриевич. Я люблю вас. Я бы пошел с ним в разведку. Пишите же, пишите, неустанно ваши тексты. Театральные подмостки украшают ваши пьесы. Мы что-то вспоминали Белоруссию там, и кто-то назвал фамилию Дударев, и она не очень лестно о нем отозвалась. И вот, знаете, а перед нами сидела актриса, заслуженная азербайджанского театра, если не ошибаюсь. Она повернулась тогда и сказала: «Милочка, вы знаете, мы вашу страну, Белоруссию, вот знаем, что там вот зубры водятся в Беловежской пуще, и Дударев у вас есть». Вот она так и сказала. Потому что мы играем его пьесы, они идут по всему там, Советскому Союзу раньше и сейчас. И вы не можете так говорить вот, в присутствии посторонних людей о человеке, который, ну, является брендом нашей страны. Можа, я якія сакрэты адкрываю, але Алексей праводзіў такія вандроўкі на лодках па рэках Беларусі. Ён рабіў кожнае лета. У Алексея Дударова ёсць сваё захапленне. Кожнае лета ён з сябрамі сплаўляецца па рэках Беларусі. Гэта яго даўняя дзіцячая мара. Ён хацеў заўсёды плыць па рацэ, у якой бачны берагі. Сябры Алексея не маюць ніякага дачынення да мастацтва. Іх аб'ядноўвае іншае, сапраўднае мужчынскае сяброўства. Гэта сваё братэрства. Братэрства, у якім ёсць свае законы, свае правілы. Ім добра разам. Павольна. Яны каманда. Каманда, у якой ёсць свой капітан. І гэты капітан, капітан свайго жыцця Алексей Дудараў. Иван Николаевич, хватит меня мучить. Лаўрэата Дзяржаўнай прэміі СССР, лаўрэата прэміі Саюзнай дзяржавы, заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь, старшыню Саюза тэатральных дзеячаў, кавалера ордэна «Знак пашаны» і самая першая моя дзяржаўная ўзнагарода, кавалера медаля за воинскую доблесть в ознаменовании столетия со дня рождения В. И. Ленина. Хопіць мне. Стол снято. Ветер любви ласкает нас, а сети любви пленяет нас. И каждый раз, как первый раз, так заведено. И грезы любви смущают нас, а слезы любви сушают нас. И море любви качает нас, и мы с песней уходим на дно. Ветер любви ласкает нас, а сети любви пленяют нас. И каждый раз, как первый раз, так заведено. И грезы любви смущают нас, а слезы любви сушают нас. И море любви качает нас, и мы с песней уходим на дно. С песней уходим на дно, а мы с песней уходим на дно.